No na, xws li noj qab nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog tus nyuj uas zoo nkauj kawg nkaus li, zoo kawg kiag nkaus na. Ntawm no yog Tswv Kev Yaj nyob roob tshuaj tus. Tus no yog ib tug nyuj uas nyiam nrau kawg nkaus, nrau zoo kawg kiag na, tus nqi kim tas zog li na lub sij hawm tam sim no na. Yog ib tug nyuj taub hau zoo tiag tiag, kab tshuam ces zoo thiab ib li na. Nrau ces tsis pub dim dawb li tus no na. Tus no yog ib tug nyuj nqi siab kawg nkaus li na. Yog ib tug pab phej no yog pab phej nyuj nrab, pab phej nyuj loj nce na tus no na. Tam sim no kiag tso tej zaum yuav luag muaj 1 mev 80, los yog 1 mev 80 kiag ntawd na. Qhov ntev tej zaum yog 90 li, 90 tawm me ntsis ntawd. Ntev kawg kiag nkaus li. Ntab tes zoo tas tas li tus no na. Tus nyuj no yog yuav sab Moos Cab los na, tus nyuj no na yog cov noob nyuj txawj txawj nyob sab Moos Cab na. Tus nqi tam sim no yog 30 lab kiag tam sim no na, tsis tau muag na tus nyuj na. Tus nyuj no yog ib tug nyuj zoo kawg kiag nkaus nyob rau lub zos Roob Tshuaj no ces tus no tam sim no ces tus no zoo tshaj plaws li na. Cov neeg ces nyiam tiag tiag li, tus twg los yeej xav tau tib si, tab sis mas tus tswv tsis tau muag na, tus tswv yog tus ntawm no na. Yog yuav ib tug nyuj nqi kim kawg nkaus los lawm thiab. Zoo tas zog li na ib tsoom phooj ywg na. Yog leej twg muaj siab tiag no ho tshaj tus nqi ntawd los tham tej muaj chaw haum xwb na tus no na. Nyuj ces zoo tiag tiag li na tus no na. Thib ib kiag, yim xwb ces zoo tiag tiag, plaub ces ntxhib tas zog li, caj ces siab ntshua li no na. Tus no na caj xwb ces zoo kawg kiag nkaus, yim kab tshuam ub no ces zoo tiag tiag li tus no na.